Ngatho ni undu wa gucoka ndeto ingi ningi ni ciyumiritie ciigi muthuri wa Monica na maundu arakoretwo agika. Monica ataneruta muoyo hamwe na ciana ciao. Ndumiriri ici Junior wa Githongoro harakoretwo agiposti nenda-ini ciake cia ukinyaniria nicio ciakorwo igituthura gicanjama makiria thutha wa marua maria kuratuika mutumia wake arandikite makinya peji 8 agitariria mauritu ma muturire wake makiria mauritu ma kihiko. Mwaka wa 2023 mwaka uyu wa September nilio Junior akoretwo agiposti ndumiriri ici akigeria gutariria ati we ndakiri mutumia thengia wa gugikorwo na mutumia na ciana, na kuona riu mutumia wake arakorirwo akiruta muoyo hamwe na ciana ciao ni kwahothiria social media magikorwo magicoka guku nenda cia ukinyaniria cia Junior wa Githongoro na makorwo makihutithania post icio Junior apostaga hamwe na maundu maya kuratuika ni mauritu ma kihiko maragikorirwo makirehe depression kuri mutumia wake, na kurakinya haha arakorirwo akiruta muoyo hamwe na ciana ciao. This Junior guy posted in 2023 akasema sina mtu kwa Facebook. Tena akasema oga urudi soko bora upate mtu wa kuchunga boys. Of course he was referring to the wife kwa sababu bibi alikuwa na vijana 3 wenye aliua wote. These are kind of men wenye wanakuulizanga ukiniacha utaenda wapi. Is a polite way. Bora upate mtu wa kuchunga boys. Is a polite way of na vijana 3 nani anaweza akakuoa. Kuna tuika Monica aragwete into depression nyondo wa maundu marito maria hitukagira kihiko-ini giake, no maundu macio matina korwo makianikwo guku nenda-ini cia ukinyaniria thengia wa maria marakorirwo magithomwo ni andu makigie marua maria aragitigite thutha wa gukorwo agika ciiko icio. Na kuringana na andu a family, Junior wa Githongoro akoretwo akiringika maita kwa maita kuma riria agikorirwo akiuma wira na gukinya kuria mucii na gukora mutumia wake hamwe na ciana ciao 3 matakiriho. Mutumia ekite giko kiu aragikite. Huyu ni ule mwanaume mwenye bibi alijinyonga na kanyonga watoto. Ukiona mwanamke kama huyu anajinyonga na ananyonga watoto, alihesabu hana hata pali penye anazaacha watoto wake. Aliona yeye pekenya amepitia hezitaka watoto wake wapitie. Naweza sema pole sana kwa hiyo familia. Angalia bwana, hizi ni posti zenye alifanya 2023. Na kuna bibi na watoto. Unakuta wanaume wengine maisha yao iko juu. Ukiangalia bibi na hata uambie ule ndio bibi ya ule, unashangaa ni venye mwanamke ameparara.